Buenos días, compañeros y docentes, me presento. Mi nombre es Adrián Giovanetti de la Facultad de Medicina, tercer semestre, Campus Santa Marta. En este video hablaremos sobre la espironolactona basándonos en el CIMA y en el REALS, que por sus siglas es Randomized Aldoltone Evaluation Study. Para comenzar, hablemos sobre qué es la espironolactona y cuándo la utilizamos. Es un fármaco esteroideo de estructura semejante a la de la aldosterona, que actúa en la porción distal de los túbulos renales donde inhibe competitivamente a la aldosterona. Es una acción que interfiere con los mecanismos de intercambio sodio-potasio. Como consecuencia bloquea la reabsorción de sodio y reduce la secreción de potasio, lo que aumenta la eliminación de sodio y agua y la retención de potasio. Por ello es que este medicamento es considerado un ahorrador de potasio. También promueve la excreción de calcio mediante un efecto directo sobre el transporte tubular. Además, sabemos que disminuye la eliminación de iones de hidrógeno y amonio, aumentando la actividad de la renina plasmática, por lo que reduce ligeramente el volumen plasmático y la concentración de sodio. Su efecto diurético se instala con lentitud en un curso de 48 a 72 horas y declina a los 3 días después de que se suspende la administración del mismo. Su efecto diurético es más importante en aquellos pacientes con cifras elevadas circulantes de aldosterona. También tiene propiedades antihipertensivas, al parecer en la relación de la disminución del peso corporal y del volumen plasmático, y a largo plazo con reducción de la concentración tisular de sodio, acción que relaja el músculo liso arterial, ayuda a que se absorba mucho más rápido y casi por completo en un 70% en el tubo digestivo. El compuesto es metabolizado en forma significativa durante su primer paso por el hígado, donde se forma cannerona, un metabolito activo en lo que ambos se unen de una manera extensa a las proteínas plasmáticas en un 90%. La cannerona se metaboliza en el hígado y al final el producto original y sus metabolitos son eliminados en la orina y en las heces. Bueno, teniendo en cuenta las indicaciones terapéuticas, tenemos que lo podemos utilizar en la hipertensión arterial esencial, tratamiento de la insuficiencia cardíaca crónicas clase 3 y 4 de la NIJA, asociado a su tratamiento convencional, el hiperaldosteronismo primario como agente diagnóstico en el tratamiento prequirúrgico o en el tratamiento a largo plazo en casos donde la intervención quirúrgica no esté indicada, el hiperaldosteronismo secundario en particular en los edemas relacionados con cirrosis hepática, insuficiencia cardíaca congestiva y síndrome nefrótico. En contracciones tenemos hipersensibilidad al principio activo, insuficiencia renal, casos de función renal notablemente alterada, insuficiencia renal grave, anuria, hiperpotasemia, enfermedad de Addison, uso concomitante con la epelerona. En el embarazo no existen estudios adecuados y bien controlados en las mujeres embarazadas. Tanto la espironolactona como sus metabolitos pueden atravesar la barrera placentaria. Los estudios animales han registrado efectos tóxicos reproductivos, entre los que se encuentra la feminización de los fetos masculinos en ratas. El uso de espironolactona no está recomendado en mujeres embarazadas por sus posibles efectos antiandrogénicos, a no ser que el beneficio esperado justifique los posibles riesgos. En la lactancia, la cannerona, metabolito principal de la espironolactona, como ya hablamos, se excreta en leche materna, recibiendo al lactante un máximo estimado del 0,2% de la dosis materna diaria. Si el empleo de espironolactona es imprescindible para este paciente, lo que tenemos que hacer es sustituir la alimentación del niño por alimentación artificial mientras dure el tratamiento. Ahora sí, hablando del RACE, fue un ensayo multicéntrico aleatorizado doble ciego controlado con placebo, donde se incluyen aproximadamente 1.663 pacientes, todos ellos con antecedentes de insuficiencia cardíaca, todos aquellos que tienen insuficiencia cardíaca funcional de 3 y 4, nivel 3 y 4. Todos los pacientes al momento de la randomización tomaron un diurético, ya sea el ASA, y si lo toleraban un inhibidor de la ECA. Se excluyeron los pacientes que tenían una creatina sérica basal superior al 2,5 miligramos por decilitro o un incremento reciente del 25% en aquellos con un potasio superior sérico al 5,0. En el estado recibieron, después de la aleatorización, 1,125 miligramos de espironolactona por vía oral, 2 veces al día con placebo. Todos aquellos pacientes de 25 miligramos se podían incrementar a 50 una vez al día, y así si estaba indicado realmente clínicamente. Los pacientes que no toleraban la dosis de 25 miligramos de una vez al día, se les reducía la dosis a 25 días pero en días alternos. El criterio de la evaluación principal en el estudio REALS
fue el tiempo hasta la muerte por cualquier tipo de causa después de un periodo de seguimiento medio aproximado de 24 meses. El estudio Rails se interrumpió antes de lo previsto, ya que en un análisis intermedio planeado se detectó un beneficio significativo sobre la mortalidad de espironolactona, ya que redujo el riesgo de muerte en un 30% comparado con el placebo. La espironolactona redujo el riesgo de muerte cardíaca fundamentalmente en muerte súbita y muerte por insuficiencia cardíaca progresiva en un 37% comparado con el placebo. El empeoramiento de insuficiencia cardíaca, anginas, arritmias, ventrículas, infarto y miocardio también lo mejoró en un 30%. Todo lo que son favorables con la espironolactona en el grupo de espironolactona de la clase NIHA al final del estudio mejoró en el 41% y empeoró el 38% comparado con el 33% de mejoría y 48% de empeoramiento que teníamos nosotros con el grupo placebo.